Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez tous super bien. Alors aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo avec ma meilleure amie qui s'appelle Beza. Et en fait on va faire le slime le plus facile au monde. Alors pour ça on aura besoin d'un tupperware, d'un truc pour mélanger, de colle en tube comme ça et d'un peu de lessive. Peu importe la marque, d'habitude c'est le truc le chat. Et là, persil ou voilà, enfin des lessives en gel quoi. Extra total, ça marche aussi bien. Ouais, c'est parti. Alors on voit pas. Oui, mais attends. Je peux le faire. Attends. Voilà. Attends, il y a le truc qui va tomber dedans. Tu peux me tenir le tupperware, après c'est ton tour pour la lessive. Ouh, ça m'a fait peur. Vas-y, tu peux continuer. Je peux mélanger. Pas mettre, mais mélanger. Vas-y, toi mets. Après, c'est moi qui mélange. Là, je viens de mélanger. Moi, j'ai pas envie de mettre, je viens de mélanger. Ok, mais c'est moi qui mélange après. D'abord, c'est toi et après, c'est moi. Je ne le vois pas. Vas-y, je le tiens. Alors, on mélange la colle. Voilà, là, c'est bon. Et maintenant, on va tout simplement jeter de... tu veux pas mettre en premier des genres de paillettes parce qu'après, ça truc. Ah oui, c'est vrai. En fait, le problème... après, ça pas de colle. paillettes. Alors, vous voyez ce que ça fait. Voilà. Alors, nous allons chercher... des petits trucs pour mettre à l'intérieur avec des bricolages de chez Action. Il y a tout ça dedans. Voilà, voilou. J'ai tout mélangé. Voilà. En fait, je vais mettre des mini-colles à paillettes. Comme ça. Alors, à l'intérieur, il y a des petites colles à paillettes violettes. Je ne vous conseille pas de faire du slime avec parce que franchement, ça marche pas. Parce que j'ai déjà testé. Moi, je peux on a aussi violet. du rose. Mais attends, de toute façon, on va partager. Ah, voilà. Et nous avons des petites paillettes de couleur grise. Et nous avons aussi une colle blanche toute simple. Mais nous n'allons pas l'utiliser. Enfin, si, allez, hop, pour faire un petit effet blanc. Vas-y, toi, tu non, on fait pas un effet blanc, ça fait pas beau. Si, moi je prends ces deux-là et toi tu prends les deux autres, si ça te convient. Ouais, mais on le sépare dans un autre bol. Mais non, parce qu'après, il n'y a pas ce qu'on veut. Les couleurs qu'on veut. Mais on s'en fiche, ça va faire joli, tu verras. Oui, il n'y en a plus dedans. Il n'y en a plus beaucoup. Attendez, je sais pas si vous voyez bien, mais j'en ai mis un tout petit peu. Et puis je mélange. Et après, j'ai rajouté déjà la première couleur. Ouais, qui donne rien. Ça donne, ça fait juste une petite coloration. Puis je vais essayer d'ajouter le reste. Voilà, il n'y en a pas plus. Et je mélange. Alors voilà, ça fait des bulles. C'est pas du tout blanc. Voilà, mais voilà. À moi. À ma copine. Il faut bien les secouer. Enfin, on va le mettre. De toute façon, il n'y a plus rien. C'est bon, c'est bon. Voilà, et ma copine va maintenant mélanger. Ça colore pas bien du tout. Ça a du mal à rentrer dans le slime, mais il faut beaucoup mélanger. Alors en fait, ça fait trop beau. Ça fait des paillettes. Voilà, maintenant je vais ajouter ma deuxième couleur qui est le rose. Alors, on va voir si j'ai encore un bout de colle. On met le bout de colle qui reste. Hein? Alors il y en a un peu plus que le violet. Faut bien secouer. Ah, désolée, vous voyez, vous avez là. Ah oui, merci. C'est bon. Et maintenant, je remélange. Ça fait grave beau. Ouais. T'as encore des boules de polystyrène de l'année dernière? Non. Enfin, du début des vacances, quoi. Ouais, voilà. En fait, je sais pas où j'ai rangé. Voilà ce que ça donne. Ça fait des petites paillettes. Trop beau. Voilà, ce sera mieux que rien. Et ma copine va ajouter sa deuxième couleur qui est le gris. Voilà, je pense que c'est bon. Il y en a un peu plus que les autres.
Parce que je peux utiliser le gris pour faire... En fait, il faut bien appuyer. Oui, voilà. Maintenant, c'est bon. Voilà. Et maintenant, vous voyez qu'on ne voit pas bien. Mais ça fait trop beau. Oui, c'est vrai. C'est joli. Attends, il y a encore un bout dans le violet. Non, c'est bon, c'est bon. Oh, on dirait que ça fait forme trop beau. un peu. Alors, il paraît que quand tu mélanges, après, ça donne un meilleur slime. Alors, en fait, on va mélanger chacune son tour plus rapidement. Alors, en fait, ma copine et moi, enfin, je viens d'avoir une... En fait, les paillettes, c'est pour faire un peu un plus grand slime. Je viens d'avoir une idée, En fait, mais c'est un peu risqué. Par exemple, tu prends des bouts de gomme. Ou, enfin, voilà, tu mets par exemple des trucs dedans. Par exemple, vous connaissez les fils comme ça? Je sais pas ce que ça fait si on en met à l'intérieur. Moi, j'ai une idée. On pourrait mettre C'est un peu risqué, mais si tu mets des punaises dedans et jouer avec... Ça, c'est un peu dangereux. Ouais, c'est vrai. Bon, allez, on met... Alors, en fait, il faut mélanger pendant très longtemps. On va bien mélanger et on se retrouve. Alors, vu que ma copine et moi, nous arrivions pas à enlever les plumes, et ben, on a mis les bouts entiers à l'intérieur. Pour l'instant, en tout, il y en a 30. Il y a 10 bleus, 10 roses et 10 gris argentés. Voilà. Enfin, les argentés, on les voit pas. Pas trop, mais c'est normal. Ensuite, nous allions un petit peu rajouter du violet. Voilà. Alors, en fait, dans la caméra, il est un peu plus foncé, mais en vrai, il est un peu plus clair. Voilà. Alors, on va le mettre. Voilà, nous avions rajouté du violet. Alors, voilà ce que ça fait. Alors, on hésite un peu à en rajouter. Donc, en fait, on va en rajouter 2 de chaque. C'est parti. Voilà. En fait, on a pris 2 à paillettes et 2 normales. Donc, voilà, on va en rajouter. Voilà. Allez, encore un. Voilà, je pense que ça suffira. Alors, désolé si on mélange avec un stylo, mais en fait, c'est un slime en cachette. Donc, voilà, on n'a pas trouvé autre chose, quoi. Alors, voilà ce que ça donne pour l'instant. Je peux pas trop vous montrer parce qu'en fait, ça va couler. Donc, on va vous montrer de cette façon. Pardon, je sais pas trop si vous voyez bien. Ils voient, tu crois? Ouais, ils voient. Ok, voilà. Ben maintenant, c'est le moment où on va mélanger. Voilà. Nous ajoutions un tout petit peu de lessive. Comme ceci. Oh, pardon. Elle tremble. Ouais, voilà. Je suis stressée. Je peux mélanger? Attends. De toute façon, on se le partage. En fait, ça va pas, ça risque de pas bien former à cause des cols à paillettes. Moi, Et nous pourrions aussi rajouter de l'eau. En fait, avec l'eau, ça marche mieux. Oui. Nous allions en chercher. Désolé. Attends. Nous allons chercher de l'eau. De verre Coca-Cola de chez McDonald's. Voilà. Je renverse. Je mange une cracotte. Stop! Mais tout ce que t'as mis! Ouais, mais bon. Ouais. En fait, l'eau, ça marche beaucoup mieux. Enfin, non. Ça fait liquide. Ouais. J'ai ajouté beaucoup de lessive. Enfin, tout ce qu'il y a dedans. Ouais. Je vais peut-être aller en chercher tout à l'heure. Voilà. On n'aurait pas dû mettre de l'eau. Enfin, si, mais t'en as mis trop. Regarde, meuf, ça marche plus. Alors, si vous faites du slime, ne mettez pas trop d'eau. Alors, en fait, j'ai une idée de mettre de l'eau avec Toys Chanel. C'est une chaîne très recommandée. Je vous la recommande moi aussi. C'est vraiment, enfin, elle fait du slime sans colle et des fois avec de la colle et de l'eau, puis ça fonctionne. Puis là, il y a un bout qui se forme. Mais oui, en fait, c'est de la lessive qui reste. Tiens, mélange, je bouffe, moi. J'ai de la lessive partout, Berk. C'est trop bon, les cracottes. J'en ai beaucoup. Il y aura du slime. Le bout qui reste.
On met encore un peu de lessive. Il y en a encore dedans. Oui, on n'aurait pas dû rajouter de l'eau. Je t'avais dit de me laisser faire. On va essayer de le faire former maintenant. Là, il y a un bout qui est comme de la gelée. Ça me dérange. En fait, attendez. Je vais aller à 5 heures. En fait, regardez, ça fait un bout, mais Oh. c'est du slime, mais qui n'est pas Ça commence à former aussi. Mets dedans. Alors, je vais chercher un peu de lessive et continuer à bouffer. Oh. Bah, elle est en train de bouffer, hein, comme d'hab. Bah, le temps, je vais essayer de le faire former avec vous. Ça forme. J'ai mis un tout petit peu de lessive quand vous n'étiez pas là. Ça forme, un tout petit peu. Il y a de côté, il y a du liquide, mais ça forme, ça se voit. Je peux vous montrer. Oh non, ça se renverse. Mais ça ne s'est pas. Oh là là, qu'est-ce qu'elle fait? Mais ça s'est pas trop renversé. Il y a de petites renversées là. Ah, ok, ça forme. On a de la chance. Je vais rajouter encore un tout petit peu de lessive. La chance, c'est derrière nous. Bon. Elle bouffe et elle mange. De mon côté. De quel côté? Toi, pousse-toi. Regardez, ça forme. Mais vous voyez même pas. Ça forme. À fond. Je vais voir si ma copine de vacances, elle m'a pas rappelé. Vas-y voir. Ah. Non, mon téléphone, voilà. Alors moi, je suis à peine au CM2 et... Moi, je suis en 6e. Moi, je suis en CM2 et j'ai même pas un téléphone. J'ai... Ma cousine, elle est au lycée, elle a même pas de téléphone. Non, Ma cousine en Turquie, elle est au lycée, elle a même pas de téléphone. Oui, c'est formé. Oh, à mon tour. Attends. On fait deux bouts. On fait deux bouts et on malaxe avec la main. Je le prends à la main. Non, pas encore. Mais Non. si. Lâche. Ça a formé. Attends, je vais mélanger un peu comme ça. Tiens-moi le bol, s'il te plaît. Je fais pas, maman, elle est sale. Le bol. Ah, le bol. Debout. C'est grave bien. Je vais mettre encore un peu d'eau. Là. Ouvert. Attends, je bois aussi. Elle boit et elle en met. Bah alors, on va pas le manger, le slime. Voilà. Ça suffit, tu peux... je mélange. Je sais pas si vous entendez le bruit. Ouais. Ça fait grave beau. Mets-le au milieu, le stylo. On met un peu de shampoing, ça fait plus mieux. Enfin, ça fait beaucoup de bulles avec du shampoing. Après, quand ce sera formé. Ok. On va continuer de... Mélanger le temps. En fait, on a mis un peu trop de lessive.